Ang puilano no kholomo jotono no hamjama chibai yaparo oke hachi ani tini bisrono theka Brahmanogor thangpuro kaisa ani bolero malpungni sakka ani gari sakka ta tayar 715 abo ukulukni bianggani chokrai tongrokha abo main ke bisrono theka ang Brahmanogor thangai tongpuro main kalaimani hingkangke Jogaibari Panchayat ni bisingtwi yang Brahmanogor hammani asong ruto harongpara diklo kalaio yabo ba je kono borok ব্যক্তিগত ba manai tongkha ke ang bai kisa jogajog khe ano kisa hirogiri khangkhe jotono ang nong jotono ang ধন্যবাদ না hinmo songo karon ani bo omo ekdom bipod manai thaka tini ke abono je manai tongnai rok ba joto ang thakayo jeskon manai tongkha ano kipili khangkhe janai karon borok to kwbangma thango himo jotono auto chalogo malkhung motor nai kwbangma bike chalogo malkhung motor no bolero motor hingkangkhe arani basirokbo himo thango auto maini season tip rwnai rokbo tip rwnai bo tongo je kono ব্যক্তিগত manai tongkha ba ang kisa jogojak khlai kipli hingkangkhe belai sanai aboni bagui তখনও ang kaisa sakrai mungkhe ani o joto o video no jotono share khaidi joto mansak je manani rok saboni nakhai aboni bagui tini kok kosorok bagui ani video theka aboni bagui belai belai